A posto Buongiorno Giacchi Ma le feste ancora non sono finite Ehi per te Io devo tornare a lavorare Io non faccio niente dalla mattina alla sera Ehi carlè tu non puoi fare niente tutto l'anno Io non scansa fatica per eccellenza Ancora devo cominciare i comiti nelle vacanze Ehi state accorta con la maestra di boccia Sediamoci che ci beviamo una cosa Ehi Gli tengo una voglia di lambrusco frizzano No ci sta preparando il latte a cacare Carle Veramente questo è caffè Mettici un po' di sale Veramente si mette lo zucchero Lascia stare Che fai a Capodanno? Io vi guardo l'oroscopo di Paolo Fox E poi a mezzanotte vado a sparare fuochi artificiali Ehi non stai pure E tu che fai a Capodanno? Come? Io mi mangio una bella pasta e patana con la scorza di formaggio E poi a mezzanotte mi stanno Per un bel uvino e quando mi sombriacate mi paga cucca A posto Grazie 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 Grazie